បាទឥឡូវនេះយើងចូលមេរៀនយើងបន្តទៀតបាទពីភាគមុនមុននោះយើងបានយល់ខ្លះៗហើយពីរបៀបនៃការ sale ឬនៃការ export ឬជារបៀបនៃការកាត់តមួយចំនួនបាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងទាញវីដេអូនោះចូលហើយមានន័យថាវាអត់តន់សូវីដេអូនៅតាម frame frame របស់យើងមើលទេអញ្ចឹងដើម្បីយើងសូនៅក្នុង CC 2018នេះគឺយើងចុចលើនេះបាទនៅលើ sequence របស់យើងគ្រប់ sequence ទាំងអស់វាមានអាហ្នឹងណាអញ្ចឹងយើងចុចមួយណាមួយក៏បានដែរគឺវាសូឲ្យទាំងអស់គ្នាយើងចុចលើចំណុចហ្នឹងមកយើងយកវីដេអូ continue វីដេអូ thumbnail យើងចុចលើហ្នឹងមកនេះវាចេញតាមនេះបាទអញ្ចឹងក្នុងនេះខ្ញុំប្រាប់ពីចំណុចមួយចំនួនដែលយើងត្រូវប្រើសម្រាប់តែវីដេអូសិនសម្រាប់វីដេអូបើសិនជាខ្ញុំបន្តដល់កន្លែងគេរត់នេះណាយើងទាញមកកន្លែងរត់ហ្នឹងកាត់ចំប្លង់ហ្នឹងណាបាទខ្លីប៉ុណ្ណឹងទេបើសិនជាយើងចង់ខ្ញុំ play ណាបើសិនជាយើងចង់ឲ្យវីដេអូនេះវាលឿនឬក៏វាយឺតខ្ញុំលុបអស់ចោលណាគឺយើងមកស្ដាប់លវា your speed duration ឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំដាក់300ណាវីដេអូរត់រត់លឿនណារត់លឿនណាបាទណាណាបើសិនជាយើងចង់ឲ្យយឺតវាបន្ថយវាវិញថាខ្ញុំដាក់30អញ្ចឹងណាលវាគេធ្វើ slow motion ដូច scope អញ្ចឹងណាបាទ1 2 3ណាណាបាទហើយអញ្ចឹងចុះបើសិនគេចង់ឲ្យត្រឡប់ថយក្រោយវីដេអូលក្ខណៈថាត្រឡប់ថយក្រោយណាបាទឬក៏ចង់ឲ្យវាដូចដើមធម្មតាវិញយើងដាក់ 100% វិញមកគឺវីដេអូហ្នឹង speed វាធម្មតាបញ្ញាណាចុះបើយើងចង់ឲ្យដូចថាដើរថយក្រោយណាអឺអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រកាសជាធ្លាប់ឃើញហើយគេធ្វើលក្ខណៈបូមទឹកចូលដបចាក់ឲ្យទឹកចូលមកវិញឬក៏យឺតគេហៅថាខាថយក្រោយណាគឺយើងមកស្ដារលវាយូ speed duration នឹងដូចគ្នាគឺយូ reverse speed ខ្ញុំ ok មកបាទដាក់មករត់ថយក្រោយណាបាទដូចរត់ថយក្រោយបាទហ្នឹងជាបច្ចេកទេសនៃការកាត់វីដេអូបាទចឹងបច្ចេកទេសឲ្យវាមានប៉ុណ្ណឹងនៃការកាត់ហ្នឹងបន្តមកទៀតរបៀបនៃការដកដាក់ sound ណាបាទសំឡេងទាំងពីរនេះនេះភ្ជាប់គ្នាសំឡេងជាវីដេអូតើយើងយកមកទាញមកភ្ជាប់គ្នាខ្ញុំ play ហើយយើងទាញទៅណាទៅទាំងអស់គ្នាចុះបើយើងចង់ទាញទៅរូបឬក៏សំឡេងយើងត្រូវផ្ដាច់វាហៅថា unlink ដែលយើង select វាទាំងពីរហ្នឹងមកស្ដាប់លើវាយកពាក្យ unlink ណាបាទខ្ញុំចុចលើរូបទាញមកទៅរូបទេណាខ្ញុំចុចលើវីដេអូមកទៅវីដេអូទេបាទអើលើសំឡេងមកតែសំឡេងទេអធិស្ឋានបាទអូខេចុះបើសំឡេងគេចង់ដកដាក់យ៉ាងម៉េចបន្ថែមបន្ថយគឺយើងមកស្ដាប់លវាយកអូឌីយ៉ូគេបើសំឡេងតិចពេកយើងបន្ថែមណាណាបាទបើខ្លាំងពេកយើងបន្ថយដល់យើងប្រើលេខដកនៅខាងមុខដក16ហ្នឹងឬតិចវិញណាបាទចឹងក្បួននៃការមើលសម្លេងកាត់តរបស់យើងសម្លេងគេតឡើងយ៉ាងណាក៏ដោយមិនឲ្យហួសពីដក6នេះទេបាទដក6នេះណា play ណាព្រោះប៉ុណ្ណឹងគឺបានហើយណាបាទអញ្ចឹងរបៀបតឡើងសម្លេងប៉ុណ្ណឹងជុំរបៀបគេលើកដាក់សម្លេងតាមការចង់បានបាទឬក៏លុបសម្លេងតែម្ដងគេធ្វើម៉េចគេចុចលវា delete តែម្ដងក៏បានឬក៏យើងមកស្ដារលវាយកពាក្យ enable នេះគឺសម្លេងអត់ឮទេឃើញទេបាទគឺអត់ឮទេបាទយើងចង់បើកវិញមកស្ដារលវាយក enable វិញបាទចុះបើយើងចង់ដកដាក់សម្លេងហើយយើងចង់បន្ថែមសម្លេង effect សម្លេងបញ្ចូលអីហ្នឹងគេប្រើអញ្ចេះគឺយើងចុច control លើ keyboard ឲ្យចំសញ្ញាឆ្នូតកដាលនេះនេះយកមកចុចអញ្ចឹងដូចខ្ញុំមកចុច1នេះឲ្យចេញសញ្ញាថា key frame 1ទាញមកមុខមួយទៀតមកចុចទៀតណាព្រោះឲ្យបលៃមកចាប់ទាញវាទៅលាក់មកក្រោមមើលណាស្ដង់ដាវាគឺដក0បើយើងទាញមកក្រោមមករដក9ដក10វាលឺតិចដល់យើង play មកណា
อันนี้ท่าดาบางยังจังประโจสมเลยดามีสมเลยแบ็คกราวน์นึงเกณฑ์ยัยวอยเอเวอร์จังไงอันนั้นดอนนั้นยังเท่ากันปทอยสมเลยจังบ่าช่องอุตหะเจ็ดสายไอเมอร์มูช่องอุตหะท่ามุนตะบองยังลื้อจำเรียงเนี่ยเพลย์ลื้อจำเรียงประต่อมาที่ช่องประโจสมเลยบ่าดอกจำเพลย์ดอกจำปีนี้เติร์กนะดอกจำเพลงจังบาทสุสไรบอมโอนปริจมุดจังออจิติมิตรัยประต่อตะทิศนี้โซมเชิญตามดานทุสนาบอดจำเรียงดีบ่าอุทธรจังจังดับเป็นนั่งอ่ะอุทธรยืนไปโจสำเร็จจบจังหายยืนตรงการตลาดสำเร็จวิ่งเดี๋ยวยังจุดข้างบกมุ้ยเนี่ยจุดคอนโทรลจบนะบ่าหายจุดทิ้งขมุกมุ้ยจุดขังกรอยมุ้ยทิ้งขมุกมุ้ยทิ้งยังตะลางไม่ผิงนี่มาดอกกระดาษลงไปเมาเมนฮันดับเป็นนั่งยังบดทอยสำเร็จหายดับเป็นยังชุบยังยังตะลางสำเร็จวิ่งดับเป็นยังตะการไปโจทิ้งยังบดทอยวิ่งนี่นั่งเบียบกี่ไปโจสำเร็จหรือก็ระเบียบในการดอกดักเพลงบ่านี่บ่าตรงนี้ระเบียบในการการไปใช้กระติกมวยจำนวนกี่ยังเมียนผมนั่งเชื่อมต่อบัดไทยบัดถอยออยต่อเทียนเรานี่ยังมาเมื่อปีระเบียบในกาตำลางอสอบ่าระเบียบตำลางอสอจำเพียนตะบงชมปรับปีระเบียบในกาว่ายังไม่เอาชั้นฟอนจินิโกสันแต่ยังสัตย์ยังไม่คลาระเบียบเพอร์เบสกอลฟอนจินิโกนกน้องซีซีปีปอนดับบําใบนี้บ่าเวอร์ซันเทียบจึงดังเวียตอนสกอลเตสกอลเป็นดังเตอร์ตามเด็กชมดังชมสามเออนะบ่าปีปอนดับบูนดับปรามไอ้ตอนสกอลตีจะระเบียบในการกำหนดจึงโจดีดบ่าจึงโจดีดมา your preference บ่าอย่าเมื่อในครั้งนี้ยิ่งโยกราฟิกยิ่งโจตามชมดังเตอร์กราฟิกบ่าไปโจกราฟิกเนี่ยไปเมื่อไปเมียนอารอบเปียนand as asian บ่าអញ្ចឹងយើងយក south asian and middle នេះបាទយើងយកអាហ្នឹងតែម្ដងទើបបើស្គាល់ phonetic code យើងជិតមកហើយយើង okay ណាបាទបាទដល់ពេលយើងកំណត់ចឹងហើយមានថា premier របស់យើងយើងអាចវៃ phonetic code បានណាអញ្ចឹងយើងចូលទៅវៃអក្សរក៏យើងចូលតាម file យក newyour legacy title បាទ title យើងចង់និយាយពីអីខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាយើងនិយាយពី running text ឧទាហរណ៍អញ្ចឹងខ្ញុំ ok បាទអញ្ចឹងក្នុងហ្នឹងយើងអាចវៃបានអានេះយើងចាប់ទាញបរិយាយមកបាទវៃយើងដាក់អានេះបាទយកវាជាខ្មែរមកทำไมให้กลายนี้คือกลายยังโดฝนบ่าเป็นใบมวยเนี่ยใช่มาให้จังยังโดฝนเลยที่มาอันนี้พี่อาโดยการไปที่ตูเตอร์ยังก็เอาไว้อยู่ขมายยูนิโกให้ไว้เฉยที่ตัวเลยยังเริ่มโยฝนยูนิโกได้หายได้บ่าเข็มบุตรหอทาเข็มโยฝนยูนิโกหน้ามวยบ่าบ่าเราเห็นโย่ฟอนต์นี่บาจมสามมุ้ยเนี่ยโอเคท่าทางนั้นจังไรนี่เชี่ยตมพุ่มมาเบียอันนี้คือกําเรียดอสอบาเนี่ยนี่คือกําเรียดในสเปซที่ยังจบตอดคุณมันต่อตาชิมจบตอดยังจองเอาเวียกี้คะแนนจะเสร็จเลยหนังเมาบ่าในภาษายังคงจำได้ยังยังดังเอาอย่าซ้อรถจำกระดาษในวีบ่าเดี๋ยวซ้อนังโอเคชมเราชมสู่ชมเราเซธาบ่าอ
Ok, rồi giờ ta sẽ chấm nhé. Rồi chấm tiền cho chấm đi máu. Chấm dương cái lệch mà mơ. Cái lệch mà mơ càng chuyên, à, càng sẵn đá dương đi. Cái lệch phiêu này, cái lệch nó cứ bỏ sò. Nhưng chạy lửa bỏ sò đó máu. Sẽ đây về máu. Ok, nè, bỏ năng. Chứ bây giờ chấm bàn bỏ lý ấy, không năng được nhé, chạy lửa ní. Điện nế lưu kê đi lưu kê phô của lơ anh tử nế. Rồi chúng ta đi mối. Và dừng chạy lơ tìm mối nế. Chạy bị đón lưu viết các bạn. Rồi chạy lưu phô nế các bạn được nế. Phô nắng đã crop nên vô phô ếp xê nhận thò. Thò anh chân tử. Ok. Bây giờ chúng ta đã stroke với thêm thiết. Chúng ta có stroke với inner stroke và outer stroke. Inner stroke cho được nông xó, outer stroke mọc hàng cào xó trên chữ S. Và này, này chứ. Lại xài này chứ bởi vì chẳng bạn tầm hồn bị bỏ ná. Và hai stroke này có dân liên bộ ban đối kênh đại. Thà chẳng đại vì kênh tích. Chẳng liên bộ bị bộ trên chữ này phiêu thảo vế. Kênh điên này mất hòa chẳng. Chữ phía mối. Thà chẳng bạn bộ liên tử. Chắc nóng ca sẽ rơi, dư sẽ lấy mấy vì mơ tờ C, ôi mơ tờ xa A8 tầm rung này so bây giờ. Ok. À có mấy chuyện đạp bộ ấy, bộ ấy mùi hình tử. Ok. Bế bàn chẳng hỏi hay nóng ca design nhà so, chương Chrome với cả đó hù bắt tốt cả đà lần tì. Nó mà có mọi chuyện đánh. Dư bật bị cháu. Bật máu bị lộn nó lơ nè, project bây giờ nắng. Thì chắp trên lưng đặt timeline lơ nó màu. Nên chẳng đặt lại nát các bạn, nó xóa bị lộn màu. Nếp mà. Chúng play. Vì lộn màu plup một chắc mê tha. Vì là xa đấy, chẳng dừng tao cắt tiền những phách bị trồ. Đợi dừng trồ lợi phách. Vì đồ tên thì sẵn. Nì, anh ấy sẵn ta chị ấy phách về thật chẳng đặt. Chẳng bán về phê chỗ đi dồ. Gọt đi dồ, nó tiền nhạc phim mộc về. Nếp mà. Với mòn chẳng. Và chẳng bán style ếp xế. Như tiền như tiền nó nhé. Cái chẳng chẳng. Và ok. Anh đi lột plup về chọc. Chắc bật chẳng ở bia. Chẳng tớ style ếp xế thiết. Nhưng chạp tiền. Để phải nhắn đặt. Vì một nồng mùi thiệt máu. Về chất chọc. Vì chẳng chẳng ấy, nét bà. Chớ đặc biệt mấy ca vầy ở xó, mình phần năng. Và tốt mà tiết, đặc biệt mấy ca thua ở xó rốt. Cả thua ở xó rốt mình chả ơn. Bà sẽ dừng chọn bàn thua ở xoát, style xoát dừng thua, chứ lòng cắt áp tờ phạch. Ta lỡ chẳng phải hành vì đặc biệt mấy ca thua tu tớ không premier này. Bà. Tôi bây dừng thua design style banner ấy không áp tờ phạch, có chứ lòng cắt ở xó rốt không premier này được kìa. Chẳng bụt hỏi là nếu chứ style bạch chẳng thua. Bà. Anh ấy bên đó chúng tôi tạm áp tờ phải ở sau rất thường thường tìm hiểu nè. Tôi múc trong đồng bình bị tìm hiểu này càng thừa ở nóng nóng áp tờ phải. Bà. Lo chứ mới bỏ chứa nó sẵn. Chứ nằm bay thừa ở sau rất bàn. Đôi nó tạm từ tùa. Cái đạn. Nè ốp thăm cả mà thi được gọp sai tầm đăng xem xe nắng. Thì mũi kìa miền cái hạt tập bên nơi khẳng cầu. Đây dưới châu được nế. Phá cho nhú. Và vô legacy nữa. Legacy title lắm mà chứ chứ nó có đặt banner. Còn đi chúng ta đặt chung ở trong. Đồng bây dừng có mọi chuyện lòng mà cái này. Ok. Ủa thật chúng ta ăn style này. Nhưng vô ăn rút. Nhưng ta rút thì chúng ta cú. Vô style chúng ta cú đặt này. Chúng ta đã. Ok. Nên vì. Thật sát. Chúng ta đặt chúng ta đi mở. Và style này, đó chúng ta dùng style này. Chúng ta trâm phần năng. Và hai đặc biệt mà các sở repo đôi khi này, không phiên đi đôi khi này. Chúng ta đặt bộ Q. Và anh ấy bật đặt page vì ở xa tên chẳng dựng ai bật thoi viên tích. Ở vì chlọc tên những bài cao càng cao. Như mơ cái lãnh transform này. Transform nó là opacity. Chúng ta thoi viên tích đó. Thoi khăn chlọc đó cao. Chẳng dựng bật thoi tích là mô mà này. Rồi hãy dựng bật về chào.
dùng bật bị cháo dương mơ nó nóng tôi chạy bị dương việc liệu màu này bên chạm tiền là nó cọp này mũi và dương trong ban với những tiền này về nó và tôm thiết bây dương chỗ thay thom thì bây giờ dương đặt thá thay thó running như thế ok chúng đã lên đằng màu chứ tu tơ và sau background nhưng po kêu chứ đã so po so thì bị lệch nhưng đã phân khmai gì đi cột máu hai dân đâu phân khmai này nó đã khmai phân nào mỗi nào và ok tao chìm vô nắng đi rồi chìm rồi tầm hôm mai xin mà nắng máu ok đó và chia sẻ cho mà đang ao này nào vậy đi chào và ok vậy đi bà cái nó dùng tiền mà thay máu bà dùng prao chuẩn là thua đi mỗi chân chập tiền như là bây giờ bạn trả ơn xa đó à luôn sợi ok chẳng có thọ năng cho dương sợi cho mấy xa thân nó thì chọn bên này xa nó rồi hai cái chỗ lỡ và option đi mùi nè và đi rồi nè thì chuyện là về máu và dương khơi rụp sinh nhà năng mũi nó có bài lại những đồ phần lắm chuyện là đang hái dương vô và grow life hai những thích start off screen đứng end off screen dùng ok và dùng chập trên phía máu đào phía nào màu chắc là đi bà sạc đá nhưng chạm trên mà phát hay bị hôn chẳng mẹ thay vì đá mất lại cho sau những tiền máu bị chạp đám bị đi màu chứ một hỏi chạp tiền bị đi màu nè bà khi chụp bật vía hai đi pilot mà thay thò ràng đình chứng chạp dùng đạp lửa năng thêm đó chạp trên smile thêm máu chẳng play anh đi rõ lượn bà sân nhìn cho về rõ chứ dương tiền nhờ về về việc căn dựng nhé và khi bắt đầu tiếp thì biết video logo mà đã chấm lệch này và đã chấm lệch nắng là mấy bán mà thôi dùng miền logo nào mua điện tử cho được biết vô logo đôi kia cái dương mà sẽ làm là vía và vô nhú thì cái dương chỗ pha trên dãy phá nhú đây cái xích thay thỏ chưa đã logo ok bà chỉ cần lên đi và tổng tiết dân mạng sản là vô graphic vô insert graphic ok là lực chăm tổ logo cho một thật chăm vô logo cho một đặt logo nào mua đi dương cái thật là o cái thật là như thế chứ vô mà pra màu nó bà được có ở trong đợt tám logo bọc rộng hôn đại kế cầm nó đi chân đạo thì thôi dân và em ạ nó về với thông bên chẳng nhìn chạy xì với chóp cho chạy chọn cho mình nếp vô mềm màu và và logo đó về admin background sản phẩm bắt và chẳng trong vô background mỗi sẵn một đó
vô background chúng cu background nắng dùng đặt lên đi bà đặt lên đi bao nhiêu logo cho mà đặt không nặng nhé cho một thỏ và chịu đi môi mắt chạy rời về tạm nó xịt chỗ máu thấy khi em bro mà nắng chim giờ đi tạm mà lười bà chẳng nó bên bên nó cọc như thế này nó bay giờ lấy giờ nó bàn mà lười với nhưng mà sẽ làm là vía dương vô orange dương vô bring forward bà vì mà hỏi hai dương bro xóm tạm năng tới đi vào sau kim miên logo thằng mà nói chuyện tiền chỗ mình bạch đạp bên nơi bị cào chuyện thì nè để chăm một thợ đã bay nghề xuống ngày cào chỗ anh ấy gặp những ai đâu po bàn được này là chăm chạm po về liền ba nè chăm một thợ thành chân trọng rồi chậm bật nè logo nhưng chập tiền vì dùng mà đạn lên thì thành mà đóng tiền về phật đóng máu chậm play và giờ mới à so về rót màu bị ngay hú nâng về tranh tàu phật đấy chân nằm bay chân đại về tranh bị trầm bền nâng hay lịch bắt tôm logo nắng như sẽ lấy đỡ để giờ so rót nắng này ở tham bài so rót nắng tham bài so rót cứ cái đàn này cái thay thò đang lên thạch này để chúng ta xây nắng nhưng bật này xả mỡ để bật à rồi hai chúng cho lợi phải quay bẹt crop chúng chập trên crop nắng dùng mình cái đàn làm máu và nhé cái đàn làm máu chúng tiền về trong cái đàn chứ rồi hai chúng cho lợi effect control cho lợi motion và lê vì nó ở chia sẻ xong tốt bà thì dương cho lại crop này dương vô crop life muối tiền mà nó bị trên nhà nó mới chuyển tiền đặt trong ná hai dương lại rải như ai tiền máu của bạn đây chạp tiền với rất trên bình nào mà là chạp trên trong bên này tại phần đăng tới cứ rụt rồi là nhầm phê nét bà ok ở đây chúng ta làm mơ bị tập bốn vì lột mà plump chẳng là bởi vì miền trên nhà style lỗi nhưng lột này trả vĩnh thì chơi fade in video and transition chúng ta fade với chỗ đã đi sâu lên từ là sau đó chúng mạnh đã thì đây logo chúng đã mất là bởi vì rột chỗ một thò nét và bây chấp đôi kia đã học chúng style job logo rất tận trên tới rồi là banner rất trên tới về rất job nếu bị trên chẳng nét niche style khi anh chẳng đặc biệt này cao vai so đặc biệt này tạ tịch này cao tạ lãng ru một chùm nuôi nước ngày nít dương xong phần đăng sân hay trong sân khâm than để tạo ạc nếp bài năng tứ nâng ai thư càng nghe bao nhiêu nước bạn chờ ăn to thiệt và chân ở quần chờ nào.